Kāti, kua whakarewahia e Hēmi Hill o Te Whakatōhea me Tūwharetoa ki Kawerau he kaupapa hou ko Te Pākura te ingoa. Ko te pūtake ko te tīahotanga mai o te māramatanga ki a ia he tokomaha ngā tāne Māori e oke ana ki te whakatutuki i ngā haepapa me ngā hiahia o ō rātou whānau ake. Ko tā Te Pākura he whakarite wāhi hui mō ēnei tāne kia ako tahi, Kia mahi tahi, otirā, kia whiriwhiri tahi i ō rātou kare ā-roto mā roto atu i te haka me te wānanga. Ka noho tahi a Hēmi rāua ko Tīmoti Tiakiwai ki te āta kōrero mō te kura nui o te haka ki ēnei tāne nei. Kia tahuri ake tātou. Ōmaru, ōmaru, whatua te mauri ki ngā tūmanako, ki ngā wawata, ki ngā moemoeā, tēnei ka. I roto i te ao e ora nei ai tātou, te ao kikokiko, ko tēnei mea te haka, āe he whakapakari tinana. Kia mau ki ngā kōrero tawhito, ki ngā kōrero o te ao hou. Ka wau pū ko ngā moemoeā te kura ki te mauri tū te whiwhi ā nuku tū te whiwhi ā rangi. Hoi anō ko te whakapakari ā hinengaro te mea nui. Me pēhea te whakapakari i te hinengaro mā te nohopuku, mā te whakaute, mā te whai whakaaro ki te tangata, Mā te whakarongo ki ngā akoranga kua utaina mai ki runga i a koe. Koinei te tūāpapa o Hēmi Hill i a ia e kawe ana i tōna kaupapa o Te Pākura. Ko tā Te Pākura he manaaki, he tiaki, he hāpai kura. Ko Te Pākura, ko tōku whare he whare manaaki, he whare tiaki, he whare tangata. Pūtauaki rāua ko Whatuira, e kore rawa te rākau e moe. Kia mau ki te iho o te rākau, kia mau ki te rau o te patu. Ko ērā kōrero, koirā te tūāpapa. He kōrero tuku iho mai ōna i Kāwhiro. E kore au e taea te whakahua i wēnei kōrero i mua i te whakanui a i te te akaaka rauwhero, ā, i aku ahorangi o roto, o aku ruanuku, kua whakaakona mai ēnei āhuatanga ki ahau, me pēhea anō te ārahi i ēnei tāngata, i ēnei tamariki. He kaupapa i hua mai i te kite o Hēmi i nā tāne, pāpā Māori, e waha ana i nā taumahatana o te wā. Te whiti mai te rā i roto i a tātou ia rā, ia rā, ana ka pakapaka pērā ki te pāpaka. Me kī ana ko, ko tēnei mea te burnout, and i roto i tēnei mea te burnout ka puta mai te whakaueriri. Me, me taea o Me āhei tātou, te tāne, te pāpā rānei, ki te whakangāwari ake i a ia anō. Ko rātou kē tōku aronga, ko tērā o ngā hunga kāre taea, o kāre anō kua whai kaha ki te tuku atu i ō rātou nei wawata kia tae atu ki ō rātou nei marae. Kia tū i roto i ō rātou nei kapa. Ko tā Hēmi he whakamahi i te haka ki te whakaū i te honona o te pāpā ki tōna tamaiti. Ko tēnei mea te haka ki ahau tuatahi rā, kia kā mai te ora, tō hā, kia kā mai i roto i a koe, ā, kia mumura, kua haka tātou katoa i te haka. Ahakoa nō tēhea moutere o te motu, nō tēhea pito o te ao, ko tā te mahi a te tangata ko te haka. Me whai māramatanga ngā pia ki te ātaahuatanga o te haka. Ehara i te āhuatanga hoi anō ko tōna ātaahua. He whakaū anō hoki i te mana ki roto i nā manuhiri o tōna whare kōrero. Ki te āta mārama tātou Ki a tātou anō, koira te āhuatanga o te haka. E taea e koe te noho tōtika ki roto i a koe anō hei mātirotiro i ō hēnga, i ō painga. Ko tāku anō e whakaatu ana anei anō he ahurea māu, hei whakapakari i a koe, tērā pea a tōna wā ka hoki koe ki tō ake marae, rapu ana i tō ake oranga. Te whāina nui o Hēmi, Te whakakaha i nā tāne Māori ki te tūtaki i ō rātou ahi kā. Tīmoti Takiwai, Te Karere.